Hi, my name is Mngqikeleli Lucas Gugushe. I'm playing a role of community leader. I'm a freelancer with no agents currently. Okay, here's the role. Ndawuthi ukujonga apha ubuqhophololo nobundlobongela buxakile, buxakile, buxakile. Loo nto ifuna ulungiswa ke, ifuna ulungiswa loo nto. And ke funeka ilungiswe sithi bahlali. Kulahleka yonke into, kubiwa yonke into. Namapolisa ke asiyekele, asiyekele kunje nje nje.